Kita sedang berjuang sebetulnya itu tentang peraturan gubernur masalah Taman Ismail Marzuki yang isinya tentang Akademi Jakarta dan Dewan Kesenian Jakarta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ini Kampung Jantuk kedatangan pengurus Bamus. Mantep tuh. Iya. Bang Tahyudin Aditya. Wah, orang top itu mas, saya tahu. Iya. Jadi begini, dia kan pengalaman banget tentang bagaimana ini urat-urat Betawi itu. Iya, benar. Jadi gimana kalau kita langsung ya? Oh, silakan, silakan. Kita juga pengen tahu penjelasan beliau tentang kebetawian. Temen-temen udah pengen banget tuh Bang Haji ngomong. Ya. Jadi begini tentang regulasi kebetawian. Regulasi itu tinggi amat sih. Itu biar gaya kita aja, Pak. Seniman intelek Betawi. Jangan kelihatan banget tololnya kita. Iya. Gitu Bang Haji. Iya. Coba gimana Bang Haji? Gini tuh. Iya. Kita punya yang namanya peraturan daerah. Yang abang bilang tadi, Bang Jatuh bilang regulasi itu peraturan daerah. Yang buat siapa tuh? Iya. Itu para tokoh yang di DPRD, ya enggak, disahkan oleh gubernur tentang peraturan daerah nomor 4 tahun 2015. Itu bicara semua tentang Betawi, ada semua. Nah ini aturan ini kalau dilaksanakan secara maksimal oleh semua komponen masyarakat Jakarta dan Betawi, insya Allah Bang nih, tuh nggak ada yang susah, nggak ada yang kere. Iya. Itu pasti gitu. Kalau itu dilaksanain. Dilaksanain. Pokoknya kita nggak ada yang kere deh. Nggak ada yang kere. Amin semua kita. Amin. Nah yang saya dengar-dengar tim tuh lagi rame tuh Bang. Tuh masalah apa tuh Bang? Kalau tim itu juga harapan kita jadi rumahnya kedua orang Betawi. Taman Ismail Marzuki kan sekarang lagi habis direvitalisasi tuh. Iya. Ada revitalisasi tentang infrastruktur dan kalau infrastruktur kita lihat ya kan, sudah mulai dibangun, ya kan, situ diperbarui ya kan, ada gedung-gedung baru termasuk kemarin tuh diresmiin yang namanya Masjid. Iya. Nah, itu diundang kan tuh? Belum sih, kayaknya ya. Udah saya pengen banget diundang Bang Haji. Iya, di situ nanti akan dibangun tuh, ya enggak? Segala kelengkapan para budaya main di situ. Yang kedua tentang struktur. Nah, kita sedang berjuang sebetulnya itu tentang peraturan gubernur masalah Taman Ismail Marzuki yang isinya tentang Akademi Jakarta dan Dewan Kesenian Jakarta. Nah, di sini saya baca lihat tidak ada satu kata pun bunyi-bunyian tentang kata Betawi. Lah, bisa begitu, Bang? Nah, itulah masalahnya. Ini rumah kita. Iya. Kita jadi apa di sini? Kagak dihargain sekali kayaknya kita. Dikasih jantuk nih. Iya, tugasnya ngomong. Bukan begitu Bang Haji ya. Saya nih ini kan ya umur ya udah rada tua juga. Dari dalam perut udah berkesenian. Begitu lahir bergabung dengan kesenian yang nyaman, yang lenong, topeng apa segala macam. Nah kalau ada di situ dewan kesenian kita kagak tahu barang sekali. Lah yang salah jadi siapa kalau gitu ya? Makanya si Jantuk udah tua kan. Nanti kalau mati kuburan di mana? Nah. Kagak jelas. Nah, di sini alat perjuangannya minta sama orang tua kita tuh Gubernur Pak Anies agar ditinjau kembali yang namanya peraturan gubernur tentang Taman Ismail Marzuki yang isinya tentang Akademi Jakarta dan Dewan Kesenian Jakarta. Biar ada bunyi-bunyian Betawi di situ. Masa ilok sih rumah kita, tempat kita, orang tua kita, leluhur kita udah ngasih nih tanah, ya enggak? Kita masyarakat inti Jakarta nggak ada bunyi-bunyian kata Betawi, apalagi tentang budaya dan adat istiadat kita kagak ada Bang. Itu nama betulnya kagak. Itu yang ngatur siapa itu Bang Haji tuh? Saya setuju banget nih omongan Bang Tahyudin selaku pengurus Bamus Betawi. Bang Anies jadi gubernur kita, dia kan punya slogan, ya kan, bahagia warganya, maju kotanya. Kalau bicara bahagia warganya, kita penduduk inti Bang. Lah kudu dipikirin. Kagak ngendahin sama jantung. Makanya. Nah kira-kira langkah strategis Bamus nah, kita menghimbau. Untuk memperjuangkan itu. Nah, Bamus sudah berjuang. Oh, udah berjuang. Cuman kawannya kagak. Kita pengen si jantung ngawal. Ngawal tuh. Gua ikhlas. Gua ikhlas. Gua korbanin jiwa raga gua untuk memperjuangkan ini. Ayo. Siap semua. Itu biar dicatat oleh anak turunan kita. Tuh, ya enggak? Percuma. Ini momentum penting. Iya. Beliau janji itu Pergub masih bisa direvisi. Nah, ruang itu ayo kita kerjain. Bamus. Pimpin Haji dulu akan berjuang bersama Jantuk. Iya, siap. Setuju nggak nih? Setuju. Oke, kita berangkat ayo. Jantuk mingin tua mungkin kagak diendain sama orang-orang Betawi, sama orang-orang pejabat segala macem. Bikin perda harus tahu. Kalau kagak ngomong-ngomong sama Jantuk, kualat.